Dala, kinapudno ken biyan. Nainbag nga oras si amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 15, versikulo 4. Biag tiyag tinasaya at asao, ngam tinagubsang abalikas, buriburan na ti panunot. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Inako ni Jay pagadalan nang. Awan pa'y mat kwarta kanak ko. Di da pa'y mat intadjit ang dan ko anaglabang. Ada pa'y mat Jay interview di kalman. Saan ko aginastos amin? Ada mat Jay luto yung abalon ko. Pasensya kan no basi ti kwartam ama panagadal. Awan mat ngamin ti ado a kwarta kanak ko. Maawatak ti ka sa saad yun nang. Iso atulungan kayo nga aglaba. No ado ti lalabaan niyo. Agyaman ak unay, tanasingpot ka anak ko. Ikagumaan ta ti agurnong para iti panagadal mo. Tapno makalungaw tamat iti rigat. Wen nang. Pag tinulungan ta. Hinta ni Jay kantin ti pagadalan. Kaya't kunti uminom iti soft drink. Adadanon ko ditoy. Adamat balon ko a sandwich. Masalutak amapan makipila dita kantin. Hoy, panawan ka nga rodan dito'y Nakita ka na pan ni Sheena ijay kantin. Sige. Saan nga ngagbalbalon ni Sheena? Tay kayat na ti gumatang iji kantin. Okay, inak nga rodan. Oy no, mabesinak nga minan. O sige. Umay ka kadimat lang dito, no makagatang ka? Makitan tuan, no awan ti katsikat enjoy. Sikamat, naglaing ka nga na makichika. Diyak la maanusan ang mabanglas ti katay ko. Ay, mabanglas ti katay, no di ka makichika. Kadwam iday ni Jean. Ngam, apay tagmay may sakamot kan anakadanon diti kantin. Ada ka no balon na. Masadot nga umay dito'y kantin. Masadot? Wano, awan kwarta na. Rason na lang, di adabalon na. Nakitak mat dyan na balkot a sandwich kan mo. Mama, ti kamot nga adabalon na a sandwich. Kuna na lang, dayjay Ha? Awan kwarta na dayjay. Pag kunam nga awan kwartana. Iso asaan amapmapan ijay kantin, taawan kwarta na. Apay, Apay, di mo ka di makita asana mapmapan ijay kantin. Kasano ang mapan, no adda nga rod balon na. Nanang, mapana ko ni ijay pagadalan. Tapno sa anak amala daw. Ingka nga minan tapno saan ka amala daw. Kasano ang mapanak? Kat dinak pa'y matinikan ni ti kwarta. Ay, pagadalan ti papanam, saan at siyandaan. Apay kumaamasapol mo ti ado a kwarta. Kat adamat inted ko kan kay di kalman. Igatang ko nga rod iti kanak ijay kantin. Nagrawat ka kit din no igatang mo lang itikan kanam ti daw-dawatam. Mano ti dinawat mo iti kalman. Manumat lang, dayjay nga intadyo ngay. Saan ka di nga imbagak akwartam dayjay iti sumagmamanungal daw. Taawan kwartak. Mapidpidot ay ati kwarta. Nagkatulakit diya sa uyo. Imot kayo kit diya. Hoy, di ka man agdaya mo dumakasta, ha? Amang ano ipungot ka! Jolo, agilibre ka man. Basit lang matintad da akwartak. Agpapada kayo amin nga imot. Sapay mabisinak. Hoy, nakita nga do ti balon ni Jane. Ingkapadasan ti dumawat kan kuana. O sige, inakman nga rod. Barang saan nga imot Hangam, kasano no para kan kuana mat ti balon na. Sigurado amang taday jay, nubut-but nga. Kasano ti panang but-butang mo. Gapulang iti makan. But-but ngam. No mabisin ti tiyan, aramidan amin apamuspusan.
Nga uray adda masaktan, wano mariribukan. Awan bibiyang ko. Tinapatag, maalak ti kayat ko. Nagatugaw ka dita nga kuya ko'y nga cellphone. Idin to taag kaiwara dagiti lupot mo. Apay aya apakasiknaran nyo launay dagiti lupot ko. Binmalbalasangan ka. Ngam di mo amo ti agidalimanak. At dalar aramidak. Idalimanak ko to, wano aramidak to dagita. Saan ka di amay mayat no agidalimanak ka pa'y sakbay day ta cellphone? Impaaramid da ije pagadalan to araramidak. Ay agdalos ka pa'y. Isarunom to day ta cellphone. Imbag ti agidalimanak taawan deadline na, nanang. Ngem to'y araramidak at the deadline na. Nagado arason mo kat aggay games ka laang man. Anyat mapaspasamak ka. Apay akasta ka? Nagalas ngamit ti panagniw-ngiwat ni nanang. Makapasayr itirik na. Saan mo ang mapabasol ni nanang mo? Kanayon mo asong batan. Kandi mo tulungan kadagiti trabaho dito'y balay. Ado nga ro ti araramidak, tatang. Kanayon mo nga ibaga nga adar aramidam. Ngem nakita ka no ni nanang mo nga ay ayam laang matiar aramidam. Naira na lang mo dyan nakita na Sursurwam nga mintimang tulong ka ni nanang mo. Nakaungungat kit niya. Makapasayr itirik na. Ay na, masair mat ni nanang mo. Nubagbagaan na ka, ngam di mo ikaskaso. Sung batang paikit din, iti baribar. Imbagkat ni Jane nga anak mo. Tatulungan na ka nga aglaba. Wan manang, no awan klase na, tulungan nak ngaglaban. Ay, kasta kumamot ni Sheena. Saan mo ta nakasad sadot mo't? Kasaom iti nasayaat. Ay aywam. No pagungtak, sungbatan na kiti baribar. Kasanun to pa'y no ay aywag. Ad-adda na di nakikan ka no? Sabalin ti ubing ita manang. Noong tam, ad-ad ang agrebeldeda. Ad-addan atumangken ti ulo da. No saan ida apagungtad, wano ikan iti pagnakmanda. Ala, adakan ka amang kita, no anya ti pagsayaatan na. Ngam, je anak ko, saan ko apang pangagan iti madi asarita. Kasano ko maapangngagam iti madi, kat nasaya at mati ugali na. Anya nga ta ti aramidan ta iti anak ta. Nagsadot, ngam naglaing matamangan. Kaslakat nasakit tinakam mo, no aduti ka ti anak mo. Saan mat nga iti dayta? Ngam umanay apang sairan na iti riknak. No ba siti kwarta nga itit ko kankwa na abapan agadal? Ilawlawag mo nga awan ti adu akwartam. Ay na, namin adon nga imbagag, ngam saan na makaawat. Dumangamin di ipakaawat, ngam ti ibagam iti ginugubsang awagas. Kanayo na ka maburibor gapo iti klase ti panagsasauna. Saan ka di apati iso, kat maburiburan iti kasta a klase ti panagsasao. Apay asyak ti agparparang akamali ti aramid na, ha? Nanaknakam ka ngam ti anak mo. Isu abagbagaam kuma. Anya pa'y apam magbaga ti aramidak? Nabannog akon amang bagbagakan kwada. Maladaw kan ije pagadalan, anak ko. Agrubat kan, at iti kwartam. Dakkel day tanang. Idulin nyo day tanad dumat ang mga numapukaw ko ije pagadalan. Si kanti mangidulin, taamangan no adda pagkasapulam ije pagadalan. Awan pa'y matim bagada ababayadan mi na. Alaag tulaan no adda babayadan mi. Alaam latta day tadadduma. Di mo laamuan no adakil na at abayadam. Imbag kat ti adda nakasagana a pagbayad mo. Ala nga rod nang. Saan ko agastusan day toy. Idulin ko tapagbayad ko no adda babayadan mi. Wan, anak ko. Nasaya at latta ti agimpan iti kwarta. Ngam tay gastador iti awan mat kaes-eskan na abanag.
Jane dito itugaw na. Napanan na ka di. Napansay jay CR. Apay ka di. Kita akman ti libro na. Ada ngamin saan ko anaaramid a homework ko. Tanapisang ngamin ti libro. Uray masumangpet tay pakadam. At dari tabag na dagiti libro na. Kita lang mat. Saan ko mat akanan ti libro na? Di pa'y mapan gumatang matitikanan na. Kita akman kit ditibag na. Hoy, nadakan ka dayta. Si kala ang tinakibiyang ditabag na Anya ko matipag danagam. Awan mati mapukaw ditabag na. Hoy, sige. At dabasit papanak. Ag subli akot la dagos. Sige. Ada kwarta na isapit iti libro na. Alag, daytoy tanga. Ay, tanga. Tawan ngaming kwartak. Alag, daytoy tawan kwartak. Aday ka. Pumanawa ko ditoy. Api ang nagulo dagiti gamit ko iti bag ko. Ni Sheena itay tinangkita di talibrom. Ha? Kita man ti librok. Oh, apay ang nagmulagat ka. Anya tinapashamak. Ti kwarta na isapit iti librok. Awanan. Anya? Hoy, isumat tinangkita di tabag mo. Takitaan na kano ti librom. Iduldulin ko day jay. Tapagbayad ko no ada babayadan tayo. Hoy, no kasta. Inraman na ngay nala ti kwarta di talibrom. Nakitam ka di ti panangalan na? Ideal alaan na ti librom. Napanak mo't nagsiar. Diyak nakita. Ngam, iso tinangirwar iti librom. Saan ka di nga imbagam itay nga awan kwartam? Apay nga daigam mo a soft drink kan tinapay? Apay adamagam. Bukod ko a diskarte daytoy. Bukod mo a diskarte? Hoy, si kalakit di tinangala iti kwarta ni Jane. Si kala ang tinangirwar iti gamit na. Naisapit ka no iti libro na ti kwarta na. Di ka agpabasol Nakitam ka di asyak tinangala? Hoy, nakita ngayon ruwar mo ti libro na. Tako na makitaem, tasaan mo analpas ti homework mo. Libro matlagayam tinakitam. Apay nga ibagam apati kwartana kat innalak. Hoy, nalipatam samet nga da CCTV iti asideg. Kaya't mo ta ibagak, takitaan tayo ti CCTV. Maamuan ti entero a pagadalan ti amin. Saan? Si Kamat? Bayadak matlang ka ni Jane ti innalak a kwartana. Makitam dayta. Dayta ti kunam nga awan ti innalalam. Adaman ibagakan ka manon. Idi kano kinita ni Sheena ti libro ti anak ko. Napukaw ti kwarta na nga insapit na iti libro na. Anya, ididimawat iti kwartana. Saan ko ngamin nga inikan? Ngamin, gastadora. So nga tangay nala na ti kwarta ti anak ko. Ay, kasaok man ti anak ko. Ay, sinalbag day jay nga ubing. Imbagak laeng tapno masigod. Madino mabaybay antikas jay agalad na. Saan ko ang mapalabas daytoy nga inaramid na? Ha! Mangibabain! May mayat no kasaom iti nasayaat. Ay, saan ko ang maikari dayta? Ngam ipakita kun ko na ti kinamadi ti inaramid na. Kidawak akasaom iti nasayaat manang. Ngam ti kasaom iti nagubsang asarita. Mangibabain ka nga, anak! Apay nga agtakaw ka? Gapo iti kinarawat mo, ha? Apay, di ka mangmangan dito'y balay! Nagsakit matan ti pa nagsasaom, nanang. Tinakawam di nagsingpat a tao! Saan akaskan ka nagsadot lang arudan? Narawat ka pa'y! Mangibabain ka pa'y! Ay! Mangibabain ka talaga! Di ka na kumain yan, anak! Saan ko akinid daw ay anak-nak, nanang?
Kano kumanay ka nakitigundawi ang nagpili no asino ti agbalin nga inak. Di na nasusan ti pinilik. Tanasingpat nga ina. Nita! Awin ka di akasta kayong nga agina. Mabalin ka ti nga agbalbaliw kayong agpadpada. Tuladan nyo dagiti agina ak aroba. Agtinulong iti rigat kan nanakman nga agsasao. Eddie. Tinulad na kati anak mo. Takanayon ang makapasair ti panagsasaom. Si kam China. Ikam iti respeto ti inam. Ta inam dayta. Tatang, agbaliw, kan irespetok ni nanang, gapo iti nasaya at apan nakisauyo kanyak. Ngam, naskan nga irespeto na kumamat ni nanang. Basta agsaw, agkakasakit dagiti ibagbagana. Iso ano masaktanak? Siyempre, sungbatak mat. Mabalin ka di, nati. Baliwan yung agpadpada ti madi nga galad. Baliwan yung agpadpada ti madi agalad yo. Sige. Agbalbaliwak, basta agbalbaliw ka, Sheena. Nasaya at matnukasta. Tada kayo umutla ang adwa ti kababain. Agpada kayo ang napatag kanya. Iso nga agpinatag kayo kumamat. Tinasakit asarita, buriburan na tirik na. Nga makapabang armat, tinasayaat asarita. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiinkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno Ken Biag. Na imbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 17. Mabalin anaimas ataraon ti magunod mo iti kinaswitik. Ngam ti saan a mabayag, mayarig iti darat a may pamulmalkan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Aldawan lakay. Ingka manganan tasumrakan iti trabaho. Baka tuturo kailangan. Madamdaman ton. Intun kwan di da ka man pastrakanin. Ikatinda ka maning. Ado di tati mabalin apagserkan at trabaho. Anya nga ado. Nastrak mon sa amin ng a restaurant. Ngam ikatinda ka. Gaputa ka na yun ka amaladaw. Nagrigat mo tanti kastoy panagbiag. Kanayon na masapa sumrak. Agyaman ka tadda trabaho. Kasanuno awan. Apay nga ta sa anak ang naipas ngay abak nang. Aggagat ka. Bareng addapay namnamam abumaknang. Apay nga awan manan ni Teodoro. Maladaw siguro, boss. Kanayon samit ang maladaw daya a chef cook. Imbag tada kadwa na a cook. Kasanun no awan. No, apay mat ngami nakasjay. Sapay no adda kat kanayon nga agibaon, boss. No kanayon na kasta. Jagamon, no anya ti pagbanagan na. Anya ti kayat mo asawan, boss. No di na saysaya atin ti trabaho na. Agbirok laangan iti sabali a pagtrabahuan na. Sige, tay bagaktukan kwa na, boss. Manong Teodoro, imbag ta magpat ka. Damdamagan na ka ni boss itay. Anya? Imay ka di tay? Wen, Manong. Imbag ka no tada ti kaduam akok. Kasanon ngay no awan? Amok nga dakadwak nga agluto. So, medyo naladawak.
Amangan no adda nakaibaga ken kuana akanayon ka amala daw. Sino nga ta tinakaibaga? Saan ka di asika? Ay, saan ko nga ugali tagi pulong, manong? Di ka agkamkam mali ang mga ibaga. No di mo kaya tidakas. Manong Chodoro? Anya day tayong sangput yo, tatang. Adu amakan, karne kan dadumapay. Saan mo takin sinas, wano katapusan? Ay ngam, nangalaan nyo iting gatang nyo kadagita, tatang. Saan ko aginatan? Nalaingak lang amin nga agremedyo. Anya ti kaya tiyo asawon? Nagadu ijay restaurant. Iti o nagtidakkel a ref. Ngam para kadagiti customer dagita. Para ka dagiti customer. Kan para mo tan kadatayo Utangan nyo ka di dagita, tatang? Ha? Utang? Ako Kaslagastan, no kasta ti panagawat mo. Kanayon mat nga ado ti isang pet mo amakan, tatang. Ado ka di ti kwartam. Uray awan ti kwarta, no addalaket ti makan. Mayat lata. Kasta ka di, tatang. Adda ko mga minipagatang ko. Anyat ipagatang mo. Dakkel palpaldog, tatang. Kanayon nakamabsog. Gaputado ti isang pet mo amakan. Ngumawan na ayam ko. Ibagam to kan ninanang mo. Tagumatang into nagsweldoak. Mabayag ka di pa iti sweldom, tatang. Mabihitan. Itad kunto kan ninanang yu ti sweldok. Gumatang kayon to. Wen, tatang. Ibagak to ken kuana. Panagawid din. Di ka kadipay agawid. Manong, imbagada nga ag-overtime tayo. Taado pa'y ti umay amangan. Ay, sinalbag. Sapay makawawid akon. Di mo ka di kaya ti ag-overtime, Manong Chodoro? Ay, maitan-tan ti panagawid. Imbis as anak amarabyan nga agawid. No siya, kayat ko no adda overtime. Tamabayadan mo. Nga mabannog kamat iti kastaunay. Saan mo't anadagsan ti trabaho tayo? Uray saan anadagsan. Makapaboring mat. Ay, Manong Chodoro. Anya ka ditilin na untabag mo? Ako Nagsukatak. Pantalon kan badok. Pay ngay anagdakkel day tabag mo. Dapay nga mintualya ka. Apay, beach resort ka di ditoy, tadapay dagita? Bado, pantalon, kan tuwalya? Nanang, nagsweldo ka din ni tatang. Nagsweldon, anak. Ngam idulin tayo, tausarin nyo iti panagadalyo. Igatangan dak ko may tipalpaltog ko. Saan ka di amay-mayan no igatang talaangan iti aramatam iti pagadalan, anak ko? Dakkel ka nga minan. Saan kan abasit nga ubing nga agay ay ayam iti palpaltog? Nanang, dakkel ka di ti sweldo ni tatang? Basit ti sweldo ni tatang mo, anak. Ape anadamag mo? Kanayon nga minanaimas ti si datayo. Di ka adalak kat awan ti kas di abalon da. Kasta ka di. Anya ka di ti trabaho ni tatang na. Mangup opisina ka no. Isardeng mo ti agisangpat iti taraon nga agapo iti restaurant. Tapay. Di ka katagyaman. Taday sangpat ko. Maragsakan kuma no saan nga inlibas. Kasla sweet-sweet ikam ti boss mo. Saan a kinaswiti ka? No di kat kinasirib. No kayat mo ti agbyag. Agalibtak ka. Sa anak nga umanamong iti panangiliblibas mo iti taraon ako ka ti boss mo. Imbis a maragsakan ka? Saan mat? Taagdanag ka? Saan nga nanayon ang mailimad mo ti mading aramid mo, Chodoro? Amok ti aramidag. Apay nga minayada ita ti pagsarsaritaan ta. Makadlaw pa yan ti anak ta. Ti kanu kaadalan na amangup opisina kat simple kanu lang ang tibalon na. Idinto ta ti anak ta kat agkakaimas ti balon na. Kaya't naasawan,
Analalaingak, ngam ti ama day takaadalan na. Isardeng mon ti kastang aramidem, sakbay amaladaw ti amin. Adamadmadlaw ko ama di ama paspasamak dito yung restaurant. Anya ka di dayjay, sir. Saan ko pa nga ibaga ita? Ngem no maduktalan ti dinutukak nga inventory kadag iti may lutluto dito diya ka mo nasawen. Makumikumakpay ngamin iti sabali a negosyo. Kasta ka di, sir, boss? Oh, awan ka di pa lang ni Chodoro? Ay, intun madamdama. Addan dayjay, boss. Kanayon ka di amaladaw tayo jay? Kwa, boss. Isuntulangan ti pagdamagan nyo. Naminanon nga imayak ditoy, ngem saan ko anadanon. Kaya't naasawan, kanayon amaladaw asumret. Ngem kanayon met amasapa nga agawid. Kanayon ang naimas ti balon ta, ngem dagiti kaadalan ta. Wanya ron. Ibagada pa yabak nang tayo ka no. Ngam kunamot ni nana nga basit kanulang ti sweldo ni tatang. Dinamag ko ni tatang, note utangan na dagiti isang sangpet na. Kitwan ko na naman. Iso nga ta ako na ni nana nga basit ti sweldo na. Tado ti baybayadan na nga utang na. Wala, kasta ngagpaiso. Agmay-may saak dito yung kusina. Karga aktibayong ko iti adu a frozen goods. Mangalak pa iti karni kanda dumapay. Kartangak, tamangan no adda umay dito yung kusina. Nay, Manong Chodoro. Di ka pa'y nagawid? Nay, kunak man no nagawid kan. Da ka pa'y matgayam. Ada ngamin nalipatak, Manong. Nabatik ngamin ti panyok. Inkabil ko di tarabaw ti kabinet. Panyulay, isukat ti subsubliamaw. Nasa papay mat, iso ang nagsubliak. Ada ngamin na isapit iti panyok. Isumat lagayam adi tarabaw ti kabinet tanang ni kabilam. Anyang iti naisapit iti panyom? Kwa, basta. Ay, narigatan no adda mangala iti panyok. Kan may sa, adda sentimental value da ito'y apanyong. Ayaw na yan. Panyulaan, adda pa'y sentimental value na. Ay talaga, Manong. Napatag unay kanyak da ito'y apanyo. Ngamin, inted ni nanang ko itinaudi akasangay na, sakbay anatay. Sakbay nga agawid kayo. Ipakita yo pa'y dagiti bagyo iti security guard. Ha? Apay ka di, boss. Oh, ato iti bag ko. Anya ka di kitaan nyo iti bag, boss. Manipot ita. Kitaanan, wano rekisaan dagiti security guard ti bagyo, sakbay nga agawid kayo. Apay, sir. Adda ka di mapukpukaw? Dakkel ti mapukpukaw. Kat nabayagan na mapaspasamak na ito eh. Huh? Oh, Chodoro, ayan ti bag mo. Ay, awan ti bag ko, sir. Akin bag day tadakkel abakpak iti asidag mo. Kwa, sir. Nagsukatak ti kargana day ta. Ala, security guard, rekisaem ti bag na. Apay amalamon, katawan pa'y ni tatang. Wan nga rod anak, itaman pa'y. Kasla adda madi ngagparparik na kanya. Adda nga tamadi anapasama ken kuana? Day tangarod ti jak amo anak ko. Madanag anak pa'y kitin. Di mat nga rod umawag no anya tinapasama ken kuana. Nabati ti cellphone na. Ngamuray no kas na, kita ang mananak ko. No adda text no awag na. Itala ang amalada ang agawid Wan nga rod anak. Makapadanag at talaga. Daw mong awag na. Number mat. Maala, yag mo anak. Siyak ti mang sungban. Hello?
Asino ka di daytoy? Ha? Adda ka iti presinto? Apeng adda ka dita? Kuna, kunkat. Si kantumit ngamin. Ay, Anya timbaga timawag nanang. adda ka no iti presinto ni tatang yung anak ko. Anya? Ni, apay nga dayjay. Lading itak nga ibaga, anak. Natiliwan datiin nala na a frozen food itibag na. Kukwa ti restaurant day jay. Kaya dyan sawan. Takaw dagi dyan. Namin adon nga imbaga kasaan nga galala. Ngam natangkan ti ulo na. Kasaluitan. Dayta ti dakkel ang parikot. Naawanan lang arudan iti trabaho. Mabalod pa'y tanakita da mismo ti tinakaw na. Maawatan mo't siguro itan. No apay akanayon kaaparitan nga agiyawid iti kukwa ti restaurant. Kuabagat. Diyak ninamnama ang kapkap da. Uray saan ang agkapkap. Tabasol tar aram itam. Basit lang mati alalaag. Apay abasit ako nang. Numaurnong dagijay. Adon. Kasano pa itan. Kapilitan nga nakagbirok iti trabaho. Kasano pa iti panagadal dagiti anak ta. Bakit? No di mga kumakan ka. Saan ko makastoy tinapasamak? Si kantumot ngamin. Di ka mapnag iti datangdan mo. Tairaman mo pa iti saan arumbang. Pakawanan na kumabagat. Sigurado nga inton rumar ka. Marigatan ka makabirok iti trabaho. Taamuda ti aramid mo. Agbababawi akon bagat. Kastoy gayam tibunga ti kinaswitik. Maragsakan ka no agbaligi ka amang switik. Ngam no naduktalan da ka. Dakas mati ibunga na. Saan anasayaat nga aramid ti agswitik? Tainton maduktalan si kantong matlaeng tinakababain. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basip. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Hebreo Kapitulo 13, versikulo 5. Di kay agagom iti kwarta, mapnag kayo kuman iti adda kada kayo. Takino na ti Diyos, di kanto panawan, di kanto baybayan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Imbagpay kan katalya. Nasaliwanwan ti panagbiagyo. Pagkunaamat, Wan tamakita mo tabak nang kayo. Nagdakkel ti balayo. Kita man dagiti alahas mo. Puro balitok. Agsusukat pa'y dagiti alahas mo. regalo kanyak nilakay ko dagitoy. Naswerte ang anak ni asawa ken ni Ramon. Maitid na amin nakasapula. Anya nga ti trabaho nila kay mo. Basta ko na naman ngaglakla ko da. Adda ka nubos na. Ket no adda malako da adakkel. Dakkel mati porsyento da. Anya nga ti laklako da. Kumpurmi ka no. No saan adaga. Balay wenno luglugan. Awan lang at ati bakante. Ta isarag ko nila kay ko. O sige, tadamagag to kin ni Ramon no adda bakante. Umapalak ka talaga kanitalia lakay.
Anya mo ti apalam kan kwa na aya, bakit? Nakabakbak nang da. Nagado ti balitok nga alahas na. Idinto asyak, uray may sa balitok nga alahas ko katawan. Anya kalakit din aya, bakit? Saan mo nga apalan ni Talya? Imbag kadakwada tamaya ti trabaho nila kay na. Siyak nga'y, manula ang ti sweldok. Umanay laang agpay kada tayo. San abale nga uray awan balitok nga alahas mo? Basta tinapatag, adda ka ng tayo. Imbag pa'y kaniramunta da diskarte na itibiyag. Sika ngay, nagkalatan iti sang kabasit asweldo. Adday ta ka man ako nakon. Uray kastoy lang ti kasasaad tayo. Saan na tayo matabaybay anti Diyos? Apay, napadasa mon ay tinagbisin. Wen ngam kayat ko kumamat ti dakkel abalay. Ken kayat ko mati ado nga alahas. Bakit? Map nagkakuman, no anya ti addakan ka. Saan anasaya at ti kastang aramid mo? Managapal ka. Masapol nga da kumamat sideline mo tapno mapadasan tayo mati nasaliwanwan abiyang. Anya kumamat a sideline ngay. Kadiskarte mo tan Sika ti lalaki. Iso asika ti rumbang nga agpanuno ti pagsayaatan ti pamilyam. Ay, nagalas ti aramid mo, sika, Carla. Apay man ang tatang. Kasa daw. Ariglay duron mo ti asawam nga agaramid iti saan anasayaat. At daaya imbagak nga garamid iti sana nasayaat. Awan nga adpaisaw. Ngam itikas di apa nagsasaom. Mapilitan ti asawam nga agaramid iti saan anasayaat. No kasta ti ibagbagam. Adakin ko no agaramid iti saan nasayaat. Basta siyak, awan imbagak nga agaramid iti saan nasayaat, tatang. Anya pay laang ngamin ay ati sa pulam. Kat mangmangan kamat iti mamitlo iti agmalam. Pasaray agkilaban ka pa'y. Basta, dakkel abalay ti kayat ko, ken ado nga alahas. Ay, ananwam ngay kumati alahas. Amangan no isupay ti pakatayam. Apay kumamat apakatayak ngay, tatang. Na, kat no adda ngay nang hold up kan kaditadalan. Sa daghan to pinatay. Anyamat day tang ibagbagayon, tatang. Dinabayag kuman hold up ni Talya. Ay nga, pasensya kan Carla. Ngam ko na ti asawa. Awan ka nun ti bakante iti trabaho na. Kasta ka di. Sayang mat nga rod Saan da ka no abas na agpastraklatan iti kadwada? Istrikto ka no ti bosda. Kasta gayam. Iso pasensya ka na. Okay laang Talya. Anya ngay nga rod. Apay anak ka mulanglang kamot ditan, Ador. Darasam kit diti mangan. Tani, agtrabaho tayo manan. Anya aya ti pampanunutam. Pampanunutak lang dagiti imbagbaga ti asawak. Apay aya. Anya ti imbagbaga ti asawam. Kurangan na nga rod ti sweldok. Saan lang nga iso ti misis, apakurangan na ti sweldo ti asawa na. Anya nga ti maaramidan tayo. Kat marigriga tayo nga rod, anayanak. Agpampanunutak nga rod. Noan niya ti mabalin apag sideline nan. Ay, kaasi ka laang naagbero ka pa iti sideline mo. Awanan inanam no kasta. Kaya't ko lang mat nga ipaayan iti ginawa ti asawak. Apay, agbisin kayon aya? Saan mat? Ngam adu dagiti kayat na agatangan, asaan amagatang. Umapal iti kaarubam Daytan ati rigat na. No ti asawa kat saan amapnag iti addaken kwa na. Saan mat akas jay ti asawak idi? Ngam manipod nam amuna ni Talya. Nagbalin mo tan ama nagapal. Ibagam ken kwa na amapnag kuman no anya ti adda. Tinapatag saan tayo ngagsaksakit. Day tamat nga rod ti ibagbagak kan kwa na. Bayam, makasapol tanto lata iti napintas a pag-applyan ta. Tapno matungpal ti arapaap ta, amapan abroad. Sapay la kuma, gayam. Si kamat gayam ti masabat ko, Talya. Sa dinong ay ti papanam. Mapanak maki-birthday. Adda nangawis kanya kagayam ko. Nagpintas ka ni ti day ta akawis mo.
Karkaro a pimintas kay ti day takawas mo. Siyempre mata, gaputan na laing nga agpili ti asawak iti maibagay kanyak akawas. No kasta, ti asawam tinangpili iti day takawas. Wen, gaputa ti kayat ti asawa, napintasak akanayon. Aglalo no sumango ak kadagiti katrabahuan kan gagayem na. Naragsak ti asawak, no idayaw dati kinapintas ko. Apahalan kalaunay, Talya. Kaanok mat nga ta mapadasan ti kas iti mapadpadasam. Kasano mo ngamin, kat mapnaklatan nila kay mo iti basit asweldo. Iso nga awan maaramidam no saan nga aganos latan. Kasta kami mat idi, ngam na diskarte nila kay ko. Nakasapol iti mayat at trabaho na. Ti kunamat ngamin nila kay ko, rumbang kano amap nekak no anya ti adda-kada kami. Tinapatag kano kat saan kami ngagsaksakit. Kat no kasta ti sao nila kay mo. Awan siguro ti arapaap na nga umasenso. Saan akaskin nila kay ko, nga karigatan na apinaasenso ti biyag ni. Day, anak ko, nagadumanan day tabilbilangam akwarta Nakalako ka naman ng daramon iti lote nanang. Iso adakkel ti porsyento da. Ay, kita man na talaga tibiyag anya. Asensadon tibiyagyo. Dakkelan ti ornong mo iti bangko. Wen nga rod nanang, saan akas idi nga awan pulos maurnong ko. Takasano, umdas laeng apagkaan ti masapsapulan ni Ramon. Iso adi ka agbarbarayo, boy, anak ko. Agurnong ka. Tasaan mo nga amo no agnanayon ti trabaho nila kay mo. Wen nanang, jakmat basta gastusan to'y it-itad ni Ramon. Kahit napananmanan nga di asawam. Nagsublimanan iti trabaho na nanang. Manulaeng nga aldaw anag talinaod dito'y. Ang pimanaw manan. Katwan nanang, takasapulan da kano iti trabaho da. Adakon, bakat. Anya ti insangpet mo amasida. Agluto ak iti pinakba. Makasidsida ak iti pinakba. Pinakban, ngawan manen sagpaw na. Ano san tayo pa'y ti agsida iti natin. Tawan pa'y sweldo. Sana balik. Dandanin ti sweldo may. Makauma matiyag sina iti natin. Mayat kidi tanasustansya ti natin. Wen nga mapurga tayo mat iti puro aruot. Ala, bayam. Tayo to nagsweldo ilutuan ka iti paborito nga adobo ababoy. Nagimas tinluto ti asawam apakbait. Nga mapay asan ka matanangan. Sa anak pa mabisin tatang. Mga anak to inton mabisina. Ti kunam kit day. Awan ganas mo amangan. Tasaan akarni ti sidam. Hindi ka pa'y katagyaman. Tanalay nga agluto ti asawam. Uray simple lang ang amasida. Kat nagimas ti panagluto na. Wen tay sukat nga ron ti trabaho na. Ti agluto. No awan day taatalento ti asawam. Di awan matpagsapulan na. Nagbasit mo ti sweldo na. Ay na, dakelen no ikumpara me ti daduma. Ay saan ka lang amin kat amap-mapnag. Iswakasta. Mapan kayo kit di maturugan. Aginawak pa'y sakto mo't umunag iti kwarto mi. Malanga raw danak ka. Mangan ka pa'y nga umuna. Ramanamot ti inluto ti asawam. Tanaimas ti pan nakaluto na. Anak, saan manen anagawid ti asawam? Saan mo man lakad nga awagan no sa dino ti ayan na? Nanang, saan akayat ti asawak ti madisturbo no aday ti trabaho na? Apay, saan kayo kadipay nairwam akanayon nga awan ti asawak? Ang anya talaga ti trabaho na. Apay asaan mabalin madisturbo? Anya kaditi problema yun, nanang. Tinapatag, tunggal agawid, at dadakkel agatad maitad na. Day talatan, tinapatagkan ka. Aga pa kami laeng no ado ti damdamagakan ko na nanang. Apay, agdwa-dwa kayo kadi iti asawa. No ti ilaklako na katdaga.
balay, wenno lugan. Apay nga rod, asaan amabalin amakasao. Kas nakuna ko nanang, saan akayat ni asawak no damagak adamag? Saan nga ta nga addamutin maikaniwas nga araramiden na? Awan mat siguro nanang. Anya nga'y kumamat ti may kaniwas nga aramidan na. Ngay magtadakan, anak ko. Anda na buyak adamdamag iti TV. Anya day tadamag tatang. Ni Ramon nga asawa ni Talia. Natiliw da ka dagiti grupo na. Hulda por damat gayam. Anya? Agpaiso ka di tata? Nalawag ang nabuyak. Nakitak ti ropa ni Ramon ni Jay TV. Natiliw da ka dagiti kakadwana. Tsak laing pagarok nga illegal mat gayam ti trabaho ni Ramon. Ay, kababain. Apapalak man langan ni Talia. Naggapumat gayam iti takaw ti kinabaknang da. Day tangarod kahit anak ko. Nasaysaya at matlatay simpi a panagbiag. Ti importante, nadalaos ti pagsapulan. Imbaglakit din. Takunan ni Talia nga awan bakanti. Idi ibagak nga isarag ko kumaman ni Ador. Kay kayat kulangan nga uray basit ti sweldo ti asawa. Basta saan lakit di amabalon. Saan ka may babain. Imbang mat, tama ka amiris ka itan, balasang kaw. Kababain nanang, kaslawanan rupa ka sumango iti tao. Tamudan ti madingaramid ti asawa. Amuda nagtaod iti iligal dagiti kinabaknang ni. Ibagbagak tumat ngamin kan ka. Nga adda mading aramiden ti asawa. Ang binakmat ipangpangag. Kasano ka din naman kaya't apakibiyangak nanang. Agtaltal na aglatanan, gaputadakkel ti mayaw awat na kanyak akwarta. Kasano pa'y itanday ta, anak ko? Diyak mo nanang. Ngam ti masigurado, makunong lakit di ti asawa. Kan maibabain matan ti pamilya tayo. Day tantukat ngamen. Tasaan kayo amapnek iti adda kada kayo. Made, ti agagom iti kwarta, anak ko. Sorry, lakay. Taapay mat, bakit? Gapo ka dagiti na isaw-sawang ko iti kalabas. Inapapalak ti biyag ni Talia. Illegal mat gayam ti aramid ti asawa na. Ita, nakakulungan. Isu amay mayat matlaeng, ti agbyag anadalos ti pagsapulan, bakit? Ta sigurado asaan na tayo abaybay anti Diyos. Ket mapnak tayo kuma, iti adda kada tayo. Madi ti agagom iti kwarta, bakit? Taday tamutlaeng ti pakaisag makam. Wan lakay. Amok itan. Pasensya kala ko makanyakon Agaramid tayo iti nasaya at para iti pamilya tayo. Asaan kit di ati kinadakas, tapnulaang, maadaan tayo iti kwarta. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.